Premie bann kestion ki nou bizin fer bien atansion dan drwa nou frer, nou ser, se kan nou mama oubien nou papa inn desede, pa tarde pou fer leritaz. Nou redir li, kan mama, papa inn desede, pa tarde pou fer leritaz. Se mo frer, mo ser, zot drwa ki konserne la. An retardan sa kiksoz la, ou kone kouma retard sa la? Ena kapav dir mwa, be kouma pou retard sa la? Pa kone kouma retard sa? Mo explik ou li. Vedir nou set zanfan. Trwa tifi, kat garson. Bliye sa ki papa inn donn nou dan vivan. Letan inn mor aster, enn parti frer pe dir al lor lalwa Linn, enn parti frer pe dir nou al lor lalwa Moris. Letan dimann bann ser, gete zot, zot gran. Ofet, bann ser pe plis pou nou al lor lalwa Moris, parski la zot gagn parey. Se pou al lor lalwa Linn la, zot gagn lamwatie. Sa persepsion ki zot inn gagne. Ok. Be kot problem la? Problem la, ziska zordi, pe al lor 10 an papa inn mor, bann la pa le vinn kot noter pou signe. Pa zistwar saperon rouz nou pe koze la, en? Nou pa pe rakont ou Cendrillon. Nou pe rakont ou dan lakaz Moussalman ki pase dan nou ti lil la. Ena konbien dibien inn tini koumsa la, lakoz enn zeritie pa dakor pou ale pou signe la. Li tini tou sa frer ser la an otaz. Tou sa zour ki to pe tini sa la, to pou ena pou reponn kot Allah alor. Fer diferans ant maro hak la, kokin hak la, sa li pankor kokin la li, sa li pe tini li. Fer bien atansion lor la. Enn de zot bann drwa, nou al lor enn kikenn, nou al kot enn kikenn ki konn lalwa Linn konsernan leritaz, e la papa, alhamdulillah, kit sa, kit sa, kit sa, partaz li, nou fini enn fwa. Non, mo pa dakor, fer affidavit, koumans met pourswit, to aksepte fer tou sa la ek to frer, to ser la? Ok. Konbien tan li pran? Pe al lor 7 an, 8 an, la pankor fini. Se pa enn kiksoz ki bien grav.